Teuku Ryan terlihat panik saat melihat sang istri, Ria Ricis hidungnya mendadak berdarah saat batuk-batuk. "Kok masih batuk, ya Allah ih," kata Teuku Ryan di channel YouTube Ricis Official, Minggu tanggal 13 Februari tahun 2022. Lebih lanjut, Ria Ricis tampak kesakitan saat Teuku Ryan mengusap hidungnya berdarah. "Sakit jangan ditekan," kata Ria Ricis saat Teuku Ryan mencoba membantu membersihkan darah yang keluar dari hidungnya. Lantas Ria Ricis meringis seolah kesakitan akibat batuk yang ditimbulkannya membuat darah keluar dari hidung. "Ini gimana, bisa hilang nggak?" tanya Ria Ricis. Selanjutnya, Teuku Ryan langsung berusaha mengambil ponselnya untuk menghubungi dokter. "Makanya batuknya jangan kuat-kuat begitu, jadi berdarah kan, kalau kaki Cus berdarah," ungkap Teuku Ryan yang berusaha menghubungi dokter. Tak lama kemudian, Ria Ricis langsung membuka kedoknya bahwa hidungnya berdarah itu hanyalah perang belaka. "Jangan telepon. Jangan telepon. Orang ngerjain," teriak Ria Ricis.